Óttar Proppi heiti ég og ég borgarfulltrú og tónlistamaður. Ég segi já af því að við erum pínulítil þjóð í risastórum heimi. Við Íslendingar höfum sýnt það að við getum verið rosalega góð í mjög afmörkuðum verkefnum. Við erum góð í handbolta, við kunnum að veiða þorsk, kunnum að stofna skrýtnar hljómsveitir, framleiðum heimsins bestu gervifætur. En hrunið sannaði að þó við séum góð í sumu, erum við sennilega of fá til að verða nokkuð tíma góð í öllu. Maður getur verið besti mandólinleikar í heimi, en ef maður spilar ekki með hljómsveitinni, þá verður ekkert mikið lag úr. Í nútíma heimi erum við háð samvinnu og samskiptin við aðra þjóðir, í flestum málum. Með því að taka þátt náum við að deila okkar styrkleikum og þykja leið reynslu annarra til að bæta upp fyrir okkar augljósu veikleika.